edisi hari ini, ya, bertepatan dengan hari Minggu sebagaimana biasa. Di setiap hari Minggu, ya, ada pengajian secara langsung di Komplek Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb, diasuh langsung oleh guru kita yang mulia, Teungku Haji Muhammad Yusuf bin Teungku Haji Abdul Wahab, atau yang sering disapa dengan Tusop Jeunieb. Baik, saudaraku, saya Mulyadi yang bertugas di studio mengucapkan selamat mengikuti. ونفعنا بعلومه يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. وقال ابن المبارك: ما أحسن حال من انقطع إلى الله تعالى. Alangkah bagus hal orang yang putus ia kepada Allah Ta'ala. Arti jih, hamba nyang paleng gét, manusia nyang paleng gét, nyang putôh kepada Allah, artinya putôh hati kepada selain Allah, hanya hati kepada Allah Ta'ala. Nyan nyang paleng sempurna. Arti jih laloe até hanya kepada Allah, hana meuikat até kepada makhluk. ويروى عن بعض الصالحين أنه قال, dan diriwayatkan daripada sebahagian ureuëng nyang saleh-saleh, bahwa sungguhnya sebahagian orang yang saleh berkata ia, بينما أنا أسير في بعض بلاد الشام، إذا أنا بعابد خارج من بعض تلك الجبال. Sedang-sedang aku berjalan pada sebahagian negeri Syam, tiba-tiba aku dengan seorang abid, orang yang abid, orang yang beribadah, yang keluar ia daripada sebahagian demikian gunung. Jadi geupeugah lé ureuëng nyan, ureuëng saleh nyan, lôn bak lôn jak i nanggroe Syam, inoe nanggroe Suriah. Ha, jameun. Tiba-tiba geukalon teuk ureuëng abid, ureuëng ahli ibadah, ka geuteubiet sidroe lam lungkiek gunong, deuh geukalon. Ha. فلما نظر إلي تنحى إلى أصل الشجرة. Maka manakala melihat ia kepadaku, menyingkir ia, menghindar ia kepada pokok pohon, pohon kayu, وتستر بها, dan menutup diri ia dengannya pohon kayu. Ha. Bagi dia ban deuh geukalon gobnyan, nyang teubiet di lungkiek gunong sidroe geuh. Ban deuh geukalon gobnyan langsong geumeusom likot bak kayée. Deuh geukalon, watée geumeusom nyan. فقلت, maka aku kata, سبحان الله، تبخل علي بالنظر إليك. Maha Suci Allah, Engkau kikir di atasku dengan tilik kepadamu. Ha. Jadi roh geukheun, kok kriet meutakalon han jeuet. Ha. Maksud jih, han geubi kalon droe geuh geumeusom. Padahai ureuëng agam, nyang kalon nyoe pih ureuëng agam, ka geumeusom keu bak kayée. Pakon meutakalon han jeuet bah, leupah kriet. فقال, maka berkata ia abid, يا هذا, wahai ini, إني أقمت في هذا الجبل دهرا طويلا أعالج قلبي في الصبر عن الدنيا وأهلها. Ha, sabab watée geumeusom likot bak kayée, ka toe, geumeusom teuh, meureumpok han, geumeusom geutôb droe geuh. Geukheun, wahai ini, bah sungguh aku menetap pada ini gunung pada masa yang panjang. Aku obati hatiku pada sabar daripada dunia dan ahli dunia. Ha, ilôn na, ha, geukheun nyan. Nyoe cukôp treb ka lôn duek lam gunong nyoe sidroe lôn. Tujuan lôn neuk peupuléh até lôn, lôn neuk obati até lôn untuk ék lôn saba dari donya. Bék peungaroh ngon dunia, bék teupeungaroh ngon masalah donya laén. Beu ék lôn theun droe lôn. Lheueh nyan ék lôn saba lôn han beurgaul deungon asoe donya. Fatala fi dzalika ta'bi. Ha, maka panjang pada demikian oleh kelelahanku, kok hék lôn. Bak lôn pisah até lôn dari dunia, bék terikat ngon donya, bék teutarék keu dunia, bék meusangkot paut até ngon manusia, nyoe kon buet mangat. Leupah jra lôn. Kôb treb bak lôn useuha. Wa fana fihi umri, dan habis usiaku, fana usia, padanya masa usiaku, kôb treb abéh umu lôn, abéh watée lôn disinan, abéh usia. Fasa'altullaha ta'ala alla yaj'ala hazzi min ayyami fi mujahadati qalbi. Maka lôn lakée bak Allah Ta'ala bahwa tidak menjadikan Ia akan bahagianku daripada hari-hariku pada melawan, memerangi hatiku. Sehingga lôn meulakée bak Allah, "Ya Allah, bék sampai neupeubrat até lôn lawét nyoe sabe-sabe, payah lôn lawan sabe até." Até meuikat ngon dunia, até meuikat ngon manusia, leupah brat, teuingat sabe keudeh. Sehingga nyan geutheun droe geuh. Até mét-mét sabe. Awak nyoe sang mangat taduek-duek ngon ureuëng keudeh. Ha, bék stres tapeugah-peugah haba. Macam dum hana mampu geuh. Até jih, hai item até sabe mét-mét kôb treb. Sehingga geumeulakée sabe, "Ya Allah, ya Allah, bék sampai lôn sabe brat lôn lawan até lôn lagée nyoe. Ha, ék lôn mujahadah, beuneubi keu lôn, bék na lé beuban. Harus bersabar." Ha, geulakée, "Fasakanahullahu anil ittirab." Maka neupeuteunang akannya oleh Allah daripada bolak-balik até. Lheueh nyan teunang ju até geuh. Hana lé teuingat geuh sahoe, ka geunikmati keusendirian geuh nyan ngon Allah. Nah, hana lé geuhon até geuh, hana galau lé pikeran geuh. Wa allafahul wahdah wal infirad, dan menjinak akannya oleh kesendirian dan terasing, sehingga menyenangkan geuh nyan. Sidroe geuh inan lam gunong geuibadah ngon Allah, kôb ka bahagia, hana lé beuban. Watée phon treb that nyang geulawan, geutheun beuban até, geukai goe. Watée nyang ka teungoh nyaman-nyaman, ka seunang lam keusendirian geuh, até ka meuikat ngon Allah, hana lé teuingat keu manusia, hanya munajah ngon Allah keudroe, beusama Allah keudroe geuh. Watée lam keuteunangan nyan, "Falamma nazartu ilaika khiftu an aqa'a fil amril awwal." Maka manakala aku lihat kepadamu, aku takuti bahwa aku jatuh pada urusan yang pertama. Nyoe ban lôn kalon droeneuh, ya lôn takot lagée jameun lom. Ha, stres lom, meurasa keusepian lom, watée sidroe, ha, ka keusepian nyoe. Ha, peureulée mita ngon jak peugah haba kan. Peureulée seutôt ureuëng, han lé bahagia munajah deungon Allah. Hana lé bahagia, han ék theun sidroe. Nyoe ya lôn ban lôn kalon droeneuh, takot lagée jameun lôn lom. Ka meuikat até lom. Ha. Fa ilaika anni. Maka jauhi olehmu daripadaku. Ha. Peujiôh keudeh bék neupeutoe keunoe. Nyan teungoh geumeusoe likot bak kayée. Teungoh geumeusoe bak geubi-eu teungoh nyan beujiôh keudeh droe. Bék kalon-kalon lôn. Fa inni a'udzu min syarrika bi rabbil arifin wa habibil qanitin. Maka bah sungguh lôn, ulôn meulindong daripada keujahatan droeneuh deungon Tuhan nyang segala ureuëng nyang arif dan keukasih segala ureuëng nyang qanitin, putus asa. Tinggai lôn geumeulindong, nyang meulindong bak syaitan, lôn meulindong dari Allah ngon droeneuh. Padahai nyan ka ureuëng saleh bunoe. Ha, lôn meulindong daripada keujahatan droeneuh. Man peue jahat ureuëng saleh? Kon gobnyan jahat, akibat jih jahat. Di saat meuikat até ngon manusia, kon meuikat até ngon Allah. Nyan hinan geumeulindong. Tsumma shaha, kemudian meraung ia. Ha. Óh lheueh nyan ubé raya geumeusu sidroe geuh. Lagée geuklik, ha? Meuraweueng. Peue geukheun, wa aghammah, alangkah memitamkan, min tulil maksi, daripada panjang piôh fid dunya, di dalam dunia. Ha, dia kôb hék teuh. Ha, kôb mumang teuh treb that bak piôh inoe lam, geuduek lé lam donya nyoe le that jai tandangan. Ha. Tsumma hawwala wajhahu anni, kemudian berpaling mukanya daripadaku. Lheueh nyan geupeulikot ju. Ha, geupeulikot ureuëng bagian ureuëng saleh bunoe. Tsumma nafadha yadaiha, kemudian geureutek ia akan dua tangannya. Watée geupeulikot geureutek-reutek jaroe geuh. Ha, geureutek-reutek jaroe geuh. Peue geukheun sira geureutek jaroe? Wa qala, "Ilaika anni ya dunya li ghairi." Jauhi olehmu daripadaku, hai dunia, untuk selainku. Hai donya hai, ka peujiôh droe keuh ngon lôn, bah keudeh ngon seulaén lôn ka mita. Bék seutôt-seutôt, seutôt lôn. That yo keu meuikat até ngon donya. Ha, ya ita yo keu brat meuikat até teuh ngon donya. Hai peue nyang takalon meuikat até teuh. Kalon bajée barô ka meuikat, ka meumet-met até teuh. Takalon jilbab barô pih meumet-met até, silop barô pih meumet-met até teuh. Hanjeuet hana, nyan meuikat nyan, bahaya. Ngon nyan teudong utang teuh, ngon nyan tunggée-tunggée utang na ngon tabayeue. Iga nyang beuhai donya hai, ka minah keudeh. Nyan meunoe kira donya aju trok ureuëng jih. Ha, peujiôh, jok bak lôn mantong, fatazayyani. Ha, maka hias olehmu, maka engkau hias akan aku. Wa ahlaki, dan ahlimu. Faghurri, fatazayyani, maka hiasi olehmu, hai dunia. Wa ahlaki, dan ahlimu. Faghurri, dan maka tipu olehmu. Ka mita awak laén ahli droe keuh, keudeh ka tipée, bék ka tipée lôn keuh. Nyan sira geureutek jaroe geubeurangkat. Ha, that yo geuh takot meuikat até lom ngon dunia. Ha, lagée nyan geujauhi diri. Itanyoe kon tajak kalon donya. Taseutôt doh. Peugah kok lagak bajée jih keuh, pat teuh taseutôt. Geuh nyan geuplueng. Ya geutakot meuikat até hana jih ngon Allah. Nyan lagée nyan useuha ureuëng nyan dan treb that nyang useuha meunan. Nyan watée phon useuha meumet-met até geuh sabe-sabe leupah jra. Geuh meudoa sabe, "Ya Allah, bék lé neupeuikat até lôn, beuteunang até." Sehingga dudoe ka teunang, teungoh teunang-teunang hana lé tinggai sapeue, ka trok ureuëng keunan. Ha, hai keunan geutanyoe teungoh taneuk meuratéb, teungoh taneuk jih, ka trok ureuëng tok-tok pintoe, "Assalamualaikum." Kai duek peugah haba lé nyang kai upat goe keu geutanyoe. Kan? Kan cukôp kacau. Ha. Lheueh nyan, watée geukheun nyan ka tipée soe laén keudeh, ka tipée ahli droe keudeh, bék ka peujiôh droe keuh ngon lôn. Nyan sira geureutek-reutek jaroe geukheun. Tsumma qala, kemudian berkata ia, "Subhana man adzaqa qulubal arifin min lazzatil khidmah wa halawatil inqita' ilaihi ma alha qulubuhum min zikril jinan wa an huril hasan." Maha suci siman yang merasakan akan hati-hati orang yang segala orang arif daripada lazat khidmah dan manis putus kepadanya. Ha, tidak melalaikan hati mereka itu daripada mengingat syurga dan daripada bidadari yang cantik. Ha, nyang geukheun dudoe lom. Maha suci ureuëng, Allah maksud jih, nyang geupeurasa dalam hati-hati ureuëng arif daripada lazat khidmah. Ha, khidmah kepada Allah nyoe lazat jih, keuseunangan jih luar biasa. Bagi ureuëng nyang rasa, sigoe mantong geurasa puas, pulom, leuga. Hana keulazatan laén daripada nyan. Tapi nyang tuoh ureuëng nyang ka rasa. Tanyoe lazat bak tapeugah haba ngon tiang paih, nyan peue lazat. Tapi nyang paleng lazat, apabila munajah ngon Allah. Dan maméh inqita' kepada Allah. Ha, watée ka putôh até kepada Allah, nyan ka béreh mandum. Ha, hana istilah, hana sesuatu pun yang mampu mengganggu hati. Nyan keuh nyang paling bahagia. Ha. Nyan nyang rasakan ureuëng-ureuëng nyang ka berhasil lagée nyan. Cuma lagée ureuëng nyan, nyan kon keu mangat lagée nyan. Geutheun brat. Geubeujiôh droe ngon manusia pun geutheun brat. Brat that-that mét-mét até geuh, tapi geukab igoe. Ha, geupeuputôh hati hubungan dengan makhluk. Hanya dengan Allah, karena ngon Allah segala-gala jih. Wa jama'a himmahum fi zikrihi, dan mengumpul ia Allah akan himmah mereka itu pada menyebutnya Allah. Fala syai'a alazzu indahum min munajatihi, maka tiada sesuatu yang lebih lazat di sisi mereka itu daripada munajahnya Allah. Ha, bagi ureuëng nyang ka lewat nyan, ka mampu, pokoknya ka sukses mujahadah, nyan nyang paling lazat keu munajah ngon Allah. Ha, paling bahagia apabila na watée luang bersama Allah. Ha, asai ka na watée luang bersama Allah nyang ka bahagia, asai ka trok ureuëng ka susah. Ha, nyan tanyoe asai ka sidroe teuka susah, asai ka na ureuëng barô béreh. Kan meubalek dia, nyoe ureuëng nyan kan, asai munajah ngon Allah nyang ka bahagia. Ha, pakon? Karena geuteupeue dari Allah mandum. Droe-droe dari Allah nyang bina makhluk mandum ciptaan Allah, peue nyang teujadi mandum teukeudi lé Allah, watée maté woe bak Allah cit untuk peuseulamat dari neuraka, Allah cit peuseulamat, untuk pasoe lam syeuruga keuputosan Allah cit. Soe mampu laén? Ngon manusia nyoe keuh nyang na keucewa teuh mantong. Nyoe kan? Ha, Allah hana geutarok, hana geuheuek sapeue bak tanyoe. Ha, nyoe manusia ka na meugantung droe, bah trok harapan, dicaci teuh. Hana saban geuheuek, dibeungéh. Summa madha. Kemudian berlalu ia. Geuhnyan geujak ju menjauh. Wa huwa yaqulu, dan dia berkata, "Quddusun, Quddusun." Nyan sira geujak geukheun, "Quddus, Quddus, Quddus," ju. Geupeulikot ureuëng bunoe. Ureuëng saleh bunoe. Fa izan fil khulwati unsun bizikrillahi wastiksarun min ma'rifatillahi. Maka ketika itu, pada kesunyian itu jinak hati dengan zikir Allah Ta'ala dan memperbanyak daripada makrifah Allah Ta'ala. Untuk menghasilkan makrifah kepada Allah, ha, untuk jinak hati, bahagia hati zikir kepada Allah, nyan harus ngon kesunyian. Harus jauhi dari manusia, putus hubungan lé ngon manusia. Putus komunikasi, putus lé pergaulan ngon manusia, baru cok até nyan munajah dengan Allah. Nyan hinan baru dudoe menuju kepada nikmat munajah ngon Allah. Nyan ka bahagia udeb. Ha, meunyoe ka meunan han bahagia udeb. Hana peue bahagia ngon fasilitas donya, han bahagia. Nikmat jih cuma sementara. Tanyoe memang teuh tapajoh bu nikmat. Ci pajoh aju-aju, na mangat? Pane mangat. Watée brat deuk teuh sagai mangat, ya, teungoh brat deuk teuh nyan mangat, ban ka troe ju gadôh ju mangat. Brat lom troe, brat hana mangat lé, kan? Ya kan? Ha. Meunan cit peue laén. Nyan lagak bajée, telepon tapakék lé nyan, ka hana di lagak jih. Watée dudoe ka deuh ata laén lom, ka hana lagak, hana lagak bak droe teuh, bak peurasaan gadôh. Ya kan? Itulah dunia, cepat berlalu jih. Mandum lagée nyan. Mangat makanan pih bak rukung, watée ka trok lam pruet hana mangat lé. Ha, ya kan? Ha. Boh watée ka trok lam pruet na mangat lom. Mangat sagai gohlom tatoh sabe-sabe mangat lé dah. Watée bak rukung sagai. Ha. Tapi nyoe lazat munajah nyan, nyan luar biasa. Nyan hana tu'oh peugah. Keurinduan nyan keu Allah nyan luar biasa. Hai lagée Saidina Ali ju, ukoran meunyoe i luwa seumayang geuh, nyan aneuk panah itamong lam fa geuh, hanjeuet meucukéh pih sakét. Ipreh watée teungoh geuseumayang, teungoh rindu nyan keu Allah, nyan hana geuthée. Nyan ban ukoran. Hana geuthée aneuk panah itarek, ya, dan iplah aki geuh, hana geuthée, nyan ukoran. Artinya, nikmat. Ha, nikmat dan tenggelam lam rindu keu Allah. Ureuëng makrifah. Nyan dia cerita-cerita sagai. Ha. Nyan persis nyoe bak tanyoe, persis lagée tacerita mangat bée minyak ta bak asée, hana meutu'oh. Ya, itanyoe ya mangat di bée. Wa fi misli dzalika qila, dan pada umpama demikian dikatakan, "Wa inni lastughsya wa ma bi ghasywa." Bahwa sungguh aku sungguh ditutupkan. Ha, tiap dipitamkan, "Wa ma bi ghasywa," dan tidaklah dengan aku itu tertutup. Ha. Ha. Lôn hi jih ureuëng ka lagée ureuëng pitam, hana thée sapeue, tapi ya buet-buet hana pi. "La'alla khayalan minka yalqa khayaliyan." Mudah-mudahan khayalan daripadamu mencampakkan ia akan segala khayalan. Ha, nyang ka sangka sagai lé kah, lôn pitam, tapi lôn hana pi, nyan cuma khayalan. "Wa akhruju min bainil julus la'allani ahdisu ankan nafsu bisirri khalian." Dan aku keluar daripada orang yang duduk-duduk, mudah-mudahan aku berbicara jauh daripadamu akan diriku dengan rahasia hal keadaan yang sunyi. Ha. Nyata syair. Geuteubiet dari kalangan ureuëng ramé, ha, geuneuk peugah-peugah haba lam rahasi. Ngon soe peugah-peugah haba? Ngon Allah. Pi sidroe peugah-peugah haba, maksud jih bersama Allah. Hideh mengadu bak Allah. Karena ureuëng beriman ka geuteupeue mandum takdir dari Allah. Tanpa gerak dari Allah hana terjadi sapeue. Jadi beutôi-beutôi geumumat ngon tauhid hanya keudeh bak Allah. Nyan meunyoe ka beutôi-beutôi nyan ka neubantu lé Allah. Nyan tanyoe syok teuh. Maka menurut nyan neupeulaku. Walidzalika qala ba'dul hukama. Dan karena demikian berkatalah sebagian hukama, "Innama yastauhasyul insan min nafsihi li khuluwi zatihi anil fadilah." Hanya saja liarlah manusia daripada dirinya sendirinya karena sunyi zatnya daripada kelebihan. Pakon manusia stres lam kesendirian? Ha. Asai ka sidroe ka beuban. Karena droe geuh nyan hana geulakukan hal-hal yang baik yang leubeh. Hana kelebihan bak diri, hana geumiliki, sunyi dari hal-hal yang baik. Kosong waktu dari hal-hal yang baik, maka kesendirian menjadi kesepian. Ha, watée sepi stres, mumang, teuh hana mangat sagai, perasaan nyoe ngon soe tajak meureumpok. Ha, ngon soe tajak peugah haba. Meunyoe hana pulsa, jak bloe pulsa-pulsa ilée. Ha. Pakon stres? Pakon stres? Karena waktu kosong dari hal-hal yang baik, dari kebaikan-kebaikan. Nyan nyang mubat. Fayukatsiru hina idzin mulaqatan nas, maka memperbanyak ketika itu akan bertemu manusia. Watée ka stres, ya, hana mupeubuet nyang baik-baik, nyang menyenangkan, maka ingin teuk jak meureumpok ngon manusia. Mencari keramaian. Han sanggup ngon kesendirian. Wa yatrudul wahsyah min nafsih, maka menolak ia akan liar daripada dirinya, bisukun ma'ahum, dengan menenangkan diri beserta mereka itu. Maka untuk telak stres kesepian, maka mitalah ureuëng untuk mangat cari ketenangan. Nyang mana? Sip pengalaman kan? Hai ka peungalaman droe teuh jeulaih aju surah teuh peugah nyang keuh lôn. Meunan. Ha. Ha. Nyan akibat karena waktu hana taisi dengan sesuatu yang beruntung, yang gét-gét. Watée nyan hana meuho tajo teuh. Meudeh watée nyan ka meurumpok ngon Allah ju mantong. Alah, peue na hai peugah haba ngon Allah ju mantong. Peue taneuk meungadu, mat keudeh bak Allah ju mantong. Nyan ya ubé buet. Tapi kon nyan, hana teuingat keunan. Yang baik-baik itu lupa, ndak ingat. Padahai ada yang lebih baik. Watée kosong, watée kesepian nyan, ada sesuatu yang diisi yang paling sempurna, tapi lupa dah. Hana teuingat. Padahai malaikat kadang-kadang na geubisik ata nyan hana peureumeun. Tapi nyang teusambot bisikan syaitan. Untuk ipeulalo tanyoe nyang dudoe nyan tarespon. Kiban? Oh, sabab hana gét taturi, pakon hana gét taturi, meutingat teutan. Jih barô gét le taturi Allah pun taingat-ingat Allah. Beu le taingat. Ha, beu le reunungan lagée nyang geuarahkan lé iéleumé. Ha, nyang keuh nyang na lam tauhid, nyang na lam tasawuf, nyan beu le taingat. Kiban? Nyoe keuh syaitan nyan ijih ya isah sesuai ngon nafsu tanyoe, sesuai ngon kiban han cocok mah. Sementara malaikat han sesuai ngon selera teuh, karena nyang nama jih selera tanyoe beban dengan kebaikan, maka harôh tadeungoe. Hai keu na boh ka awak até na lé tingat nyang gét-gét keu lewat sagai. Beurlalu jih. Pai ban tingat nyang sesuai, nyan tasambong ju taseumiké, bèrèh dah geumpa kiban cara. Ha. Di meunan. Fa in kanat zatuhul fadilah, maka jika adalah zatnya itu yang punya kelebihan, mencari ia akan kesendirian, liyasta'ina biha alal fikrah, supaya menuntut tolong ia dengannya di atas tafakur, merenung, wa yastakhrijul ilma wal hikmah, dan menuntut keluar ia akan ilmu dan hikmah. Meunyoe até na keuleubihan, jiwa sidroe-droe ureuëng na keuleubihan, nyan gobnyan akan geumita keusendirian. Keupeue? Untuk geupeuudeb reunungan pikeran, geuseumiki nyang peunteng-peunteng, nyang gét-gét, geuingat keu Allah, hal masa depan akhirat. Óh lheueh nyan, untuk geudapatkan ilmu dan hikmah. Deungon keusendirian nyan ureuëng meurumpok hikmah lam jiwa. Ha. Nyang geupeureunoe pakiban tanyoe uzlah, pakiban aktivitas tanyoe di dalam melakukan renungan, melakukan kegiatan di dalam nyan yang menghasilkan sesuatu yang besar. Nabi sendiri juga untuk menuju kenabian geuuzlah droe lam Guha Hira. Menyendiri, mandum lewat menyendiri. Ha, asai beuna iéleumé. Asai ka meurumpok ngon manusia nyan kon paih nyang mengotori. Kuto pikeran teuh. Jak mupat keu tanyoe, jak peugah nyang jeuet keu hana teungeut teuh, nyang tamah susah teuh. Buet jih. Pokok jih na saja masalah. Wa qad qila, "Al-istighnah bin nas min alamatil iflas." Dan sungguh dikatakan, jinak dengan manusia daripada tanda kerugian, bangkrut. Ya, tanda hana amai teungoh bangkrut masa depan. Nyan alamat jih nyang keuh galak meusapat-sapat ngon manusia. Ha, galak meurumpok manusia. Asai ka sidroe hana tanikmati. Tiak seutôt ureuëng. Ha, merasa beban dalam kesendirian. Hana cok kesempatan bersama Allah. Jadi cok kesempatan bersama Allah, bahagia bersama Allah. Nyan untông donya akhirat untông. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Pukeukan dengan berzikir kepada Allah, di situlah ketenangan batin. Hana ketenangan batin. Ulai. Padahai nyoe tanyoe pulom ka trép-trép umu, sikali tacuba. Sikon. Ha. Ubat keubeuh sagai. Oh, nyan jak mita ileumèe nyan kon uzlah. Nyan siguyue. Nyang teuk nyoe keuneuk geupeugah ilèe seucara umum. Eunteuk barô geupeugah pakiban tacok si. Nyoe teungoh geupeugah bahwa sisi-sisi keulebihan geutanyoe meujauh dari manusia. Na sisi-sisi keukurangan. Meuseu jih han meurumpok ileumèe. Ha, nyan keukurangan jiôh ngon manusia. Maka eunteuk meunoe nyang beutôi meunyoe bak keulebihan tameurumpok, hai bak majlis ileumèe, majlis ibadah. Ha, nyan jeuet na peutimbangan lom. Nyang bèk bak tajak bak teumpat gèt, gèt bèk ôk, rusak le, le tamupat ngon tabeuet. Ha. Nyan keuh na peutimbangan-peutimbangan. Maka eunteuk peue bergabung pada hal-hal yang baik, menjauh dari hal-hal yang tidak ada manfaat. Oh, kon meunan. Ha. Nyan tapeusak hok kheun. Ha, hai tanyoe na lakoe teuh. Lakoe-lakoe hana lé tapeureumeun. Kadang idéh wajéb. Kan keunan trok bak keunan geuyue, ilôn kuyang uzlah. Ka dudoe ka desya tagumpu lakoe teuh, hana tapeureumeun lakoe. Nyan ka ijak itamong syaitan. Ha. Nyoe kadang nyang geupeugah nyang hana-hana gèt kana. Taseutôt ngon tapeugah haba, ngon untuk paih mupat, si nyan hana paih. Até tapeugah hai sambong, ta-eu lé nyang paih. Haba tanyoe beuna dua bak jih puléh stres ngon upat gob. Ngon peugah keu gob. Nyan geuyue peujiôh. Nyan keuh gara-gara bertemu ngon manusia karena berhubungan dengan manusia. Nyan geuyue peujiôh nyan. Hai nyan jeuet. Nyoe phon sagai khém, lheueh nyan sambong ngon mupat. Ya, heh, ke heh, ke hon jak, ka cerita cit kam sambong. Nyoe nyang baik, baik-baik jeuet tajaga. Tapi beutateupeue tanyoe, asai ka meusapat manusia, ka na tarencana keujadian. Nyoe kan? Phon duek-duek sagai hana reuncana teupeu pih. Dudoe meusambong-sambong keudroe dari phon, dari dayang hai pat phon lé tameulayi bunoe. Hana meutatuho-tuho pih meuwak-wak ka nyoe. Tiep-tiep bak sinan lheueh, pat rhot tapeuphon bunoe. Nyoe ka trok keunoe, ka trok keudeh, ka trok keudeh. Na reuncana nyan. Ha, nyan gara-gara bertemu. Ha. Nyan leubeh parah lom uroe nyoe. Nyan keuh jaga ata nyan. Uroe nyoe kan hana meucéh beureumpok ngon nyan, uroe nyoe ngon alat komunikasi. Ha, alat komunikasi tadeungoe gob mupat, ta-eu gob mupat. Ha, mubroh lé lam ulée di tanyoe. Dum laloe teuh. Mau singoh barô meunyeusai teuh. Han seb keubai le dosa uroe nyoe han. Ha, singoh ban maté meuninggai barô peugah, "Farji'na na'mal shalihan." Kembalikan untuk beramal, neupeuudeb sigoe teuk untuk beramal saleh. Hana lé watée. Maka penyesalan nyan harus dipercepat. Fa idzan hazihi faidatun jazilatun. Maka ketika itu inilah faedah yang besar bak uzlah. Tanyoe hana komunikasi ngon manusia, menjauh dari manusia, menjadi kesempatan mendekat dengan Allah. Lakukan hal-hal yang paling baik hanya dalam kesendirian, han mengganggu ngon manusia, hana mengganggu manusia. Cuman meunyoe meusapat ngon ureuëng nyang sama ngon nyan, nyan gét. Nyoe sit tajak meurumpok ngon ureuëng untuk tajak meureutéb, tajak meurumpok ngon ureuëng untuk tamita ileumé, nyan hana trok keunan. Malah meunyoe ureuëng ka seb ileumé, meunyoe han ék geulawan arus keujahatan lam kalangan manusia, nyan leubeh gét geuduek sidroe geudeh lam glé. Tapi beuseb ileumé. Meunyoe geutanyoe han seb ileumé, nyan han jeuet total. Icok syaitan teuh. Nyan ibimbing taju lé syaitan. Ha, sabab hana gurée. Ha, hase ngon pike-pike keudroe, persis lagée tanyoe beuet Facebook. Nyan icok syaitan hana teurasa. Naseuhat-naseuhat agama, tapi meunyoe tanyoe hana bimbingan gurée, bahaya. Salah peunempatan, salah jieb ubat. Ileumé memang ubat, teutapi han, meunurot ureuëng, meunurot nyan ubat. Meunyoe salah jieb ubat, keuracunan. Bahaya. Ha, ubat keu ureuëng nyoe ka geusôk, ka geupakèk lé ureuëng jéh. Ubat lé ureuëng jéh ka geupakèk lé ureuëng nyoe. Salah pa? Salah pakèk. Ha, ubat ureuëng darah tinggi ka geujieb lé ureuëng darah rendah. Ha, salah jieb. Atau ubat darah rendah ka roh meujieb lé ureuëng darah tinggi. Meunan cit peunyakét tanyoe beda-beda, peunyakét agama. Ha, maka bahaya meunyoe hana gurée. Nyan jeuet apabila na teumpat konsultasi, beuna gurée, nyoe nyan tok han jeuet. Salah surah. Nyan haloh salah surah, han geutuoh lé ureuëng hana ileumé. Ha. Keujeuet pakon tajak bak rumoh sakét, ituléh bak ubat, harus deungon resep dokto. Hai, peugah ubat sakét, ya, kan tajép baju, ubat mumang ipeugah. Mual, kan ituléh na. Tapi ujong harus deungon resep dokto. Pakon na ureuëng keuracunan ubat? Ubat pun keuracunan, keuracunan i ubat. Maka gah, "Man la syaikha lah, fa syaitanu syaikhuh." Deungon nyan lagée ureuëng baca kitab, ka lheueh na bimbingan gurée. Dudoe geutanyong bak gurée, na pat geuteuma, bék seumiké-seumiké keudroe, dudoe mumang keudroe, hideh meunoe peugah, hideh meudeh peugah, mumang teumantong, nyoe nyang beutôi nyang teuh, nyan kareuna hana, watée na gurée geutuoh peugah. Ha. Bék salah, salah jieb ubat kheun salah pakèk. Ha. Nyan haloh watée nyan. Ha, keujeuet meunyoe ureuëng hana ileumé han phom watée nyan. Peue lom lheueh hana ileumé tungang lom, leubeh brat lom hana phom. Ha, kiban cit payah teumanyong, nyoe kiban nyoe. Nyoe kiban beuntuk jih. Ha, nyoe inoe tabeuet bak uzlah, ideh tabeuet bak mukhalatah, ideh ka na geupeugah keubaikan-keubaikan mukhalatah. Inoe keubaikan uzlah, nyoe tanyoe hana tatuoh. Mumang teuh. Iban lé tiga sapeue peugah haba. Ideh beugah jih, jih ka beugah nyoe, mumang keudroe teuh. Tapi meunyoe ureuëng ka na ileumé geutuoh jelaskan nyoe lagée nyoe neuduek jih, nyoe lagée nyoe, nyang keu lagée tapeugah tanyoe. Makiban tamita ileumé ka geupeugah leubeh gét menyendiri. Nyan hana trok keunai jih. Man geupeugah lé saboh-saboh, saboh-saboh. Ha, teuh dudoe keujeuet jih beuet nyan payah mandum tabeuet. Ha, peue lom lagée kitab Ihya nyoe, nyan han muphom meunyoe kon mandum meubeuet. Ha, lheueh nyan han sép sigoe lom. Cuman lé geutanyoe han teumé beuet mandum, cok keusimpulan bak gurée beuna gurée. Meunyoe tabaca keudroe, nyan keuh sikangkan, salah aneuk. Ha, salah muphom. Ha, persis meunyoe lagée ureuëng eu sikhan, ha. Lagée kalon gajah, ureuëng buta kalon gajah ju. Nyoe mumat bak iku, peugah gajah nyan lagée uleue. Lagée taloe kan. Ha, nyoe mumat bak beuralée, kiban gajah, hai gajah lagée uleue. Nyoe mumat bak pha, peugah gajah lagée tameh. Ha, karena sikangkan nyan kalon. Hana meunyoe lu. Nyang keujeuet ureuëng na iéleumé teuga hadapi ureuëng tungang bangai susah geuh. Han tu'oh peuteupat pih. Ha. Keunal dong nyang na iéleumé Facebook sikrek-krek ka meudawa ngon ureuëng nyang na iéleumé ka. Nyan leupah jra teuh bak tapeuteupat. Lagée tapeugah haba ngon ureuëng pungo yue. Ha, tapi meunyoe ureuëng taat batat, hana batat, ingin tahu, ingin ikuti, nyan mangat. Patéh ju mantong. Untuk watée geubeuet keudroe, barô geutu'oh keudroe. Oh, meunoe. Maka geupeugah lé Nabi, "Innama halakal ladzina min qablikum likasrati masailihim." Pakon keu jeuet le that binasa umat-umat sigohlom gata, kareuna le that peutanyong. Ha, peutanyong meusti le that peukritik, han patéh peue nyang geuarah. Nyang beutôi kiban, peue nyang geuyue peubuet, peue nyang geutham tinggai. Peutanyong pakon-pakon, teugeujeulaskan han phom tu. Ha, ikuti laju. Hai tanyong bak Nabi, iéleumé Nabi luwah that. Bi geujelaskan, han tatu'oh deungoe tanyong. Peubuet ka ju, nyan lagée tatanyong bak dokto, nyoe ubat nyoe bak peue peugét, kiban peugét, batée peugah ka tan phom dia. Ka, lé tatanyong, ka tan, watée hana muphom ka tapeugah bangai ureuëng peugah. Padahai rot hana muphom. Walakin fi haqqi ba'dil khawas, wa ma yatayassaru lahu bidawami zikri, al-unsu billah, au bidawamil fikri, at-tahaqquqi fi ma'rifatillahi, fatajarrud lahu afdal min kulli ma yata'allaqu bil mukhalatah. Tetapi pada hak sebahagian ureuëng nyang khusus-khusus dan ureuëng nyang mudah baginya dengan kekal zikir, jinak dengan Allah, atau dawam fikir yang memastikan pada makrifah Allah, yang pasti pada makrifah Allah Taala, maka tajarrud baginya lebih afdal daripada tiep-tiep barang yang berkaitan dengan mukhalatah. Bagi ureuëng nyang ka mudah gobnyan jinak ngon Allah, ka ék geutalakukan tafakur ngon Allah, ka beutôi-beutôi gobnyan ka geuturi Allah, ka seb iéleumé, nyan meunyendiri leubeh afdal. Bagi tanyoe nyang gohlom seb iéleumé, nyan payah mita iéleumé lé. Hanjeuet total. Nyoe ilôn na duek keudeh lam guha mantong, han ék lôn pike keu manusia ngon Allah mantong. Nyan nyoe han seb iéleumé hanjeuet. Nyan carông syaitan ngon tanyoe. Singoh isah lé syaitan kan. Ha, dudoe ka tersesat, han taturi teuh nyang nyoe teuh nyang kon. Syaitan nyan hayeue that jih. Tapi meunyoe ka seb iéleumé, ha, óh lheueh nyan ka beutôi-beutôi geutanyoe istiqamah dalam zikir kepada Allah, nyan leubeh afdal tajarrud. Fa inna ghayatal ibadah wa samaratul muamalat ayyamutal insan muhibban lillahi arifan billah, wala mahabbata illa bil unsi al hasili bidawami zikri, wala ma'rifata illa bidawamil fikri. Karena bah sungguh penghabisan ibadat dan hasil segala muamalat dengan Allah, bahwa matilah manusia hal keadaan cinta bagi Allah, lagi yang makrifah dengan Allah, dan tiada cinta kecuali dengan jinak yang hasil dengan berkekalan zikir. Karena hal yang paling seabéh-abéh beruntung, ujong dari keberuntungan peubuet ibadah, ha, final jih, yang paling tinggi jih, yang paling akhir tujuan jih, yaitu di saat mati hati cinta kepada Allah. Hana cinta kepada selain Allah. Nyan nyang paling beruntung kematian. Ndak ada cinta selain Allah. Ha, watée maté, seiring hati cinta kepada Allah. Ha. Oleh nyan benar-benar makrifah, taturi Allah. Hana nyang leubeh agong seulaén Allah. Hana nyang leubeh taseunangi seulaén Allah. Hana nyang leubeh terikat hati seulaén Allah. Ha, hana nyang leubeh tacintai seulaén Allah. Dalam kondisi lagée nyan, saat nyan keumatian, itulah kesuksesan. Ya, nyan seubeuna jih keubeuruntungan. Ha. Kiban? Hai watée ka na cinta keu Allah, mandum-mandum peue nyang tapeubuet kareuna cinta. Ha, lagée tanyoe sayang that keu aneuëk. Peue nyang tapeubuet kareuna aneuëk kan? Pakon jak u blang, wah pike keu aneuëk, ijak sikula jih macam tu. Pakon hana neuéh malam, bai-bai jak tinggai jaga. Ha, kareuna meuikat até kan? Nyang keubeuna ngon Allah. Peue nyang tapeubuet? Kareuna Allah. Ha. Tapi asai até cinta keu Allah. Nyang hinan timoh keudroe hubbu fillah, hubbu lillah. Ha, nyang hinan teujadi keudroe. Tapi nyang penting cinta até lé keu Allah. Ha. Wala mahabbata illa bil unsi. Ha, dan tiada cinta kecuali dengan jinak hati. Hati nyoe rasa senang kepada Allah. Alhasil bidawami zikri, nyang atra nyan baru hasil terjadi zikir beukekal. Hanjeuet tapeugah, "Nyoe ilôn nak cinta Allah." Hana mungkin. Harus usaha lé. Ingat Allah, turi Allah, soe nyan Allah, kan? Selalu deuh tanyoe dalam kasih sayang Allah. Ha, nyan cara beukeukalan zikir nyan. Wala ma'rifata illa bidawamil fikri, lé nyan hana makrifah kecuali dengan kekal seumike. Ha, tanyoe pertama, pajan baru cinta keu Allah, pertama hati selalu jinak dengan Allah. Asai bersama Allah ka tenang hati. Ha, asai ka ingat keu Allah, munajah ngon Allah ka tenang. Ha, maka dudoe timoh keuteunangan deungon kekal selalu terus-menerus. Ha, hai geutanyoe meungon cit. Meunyoe sigoe meunan, pane na timoh rasa pergaulan, rasa pertemanan. Watée ka sering, semakin akrab, semakin jinak até kan? Semakin menghilangkan stres kan? Meunyoe ngon ureuëng hana taturi, pane na keu mengganggu mantong, peubuet lé geujak nyang keunoe. Kan meunan? Ha, ngon Allah, harus dengan le zikir, sehingga hati nyoe menjadi tenang, senang bersama Allah. Oleh nyan untuk makrifah beu le pikir. Ha, beu le tafakur, berpikir. Ha, tanyoe kadang hana taseumike. Hana taturi Allah. Peue nyang teujadi bak tanyoe hana teuingat keu Allah. Hana teuingat keu Allah. Ha. Nyang tanyoe sehat, hana teuingat nyoe Allah nyang bi. Nya, peue mantong nikmat nyang tareumpok nyan, nyan Allah bi mandum. Kebaikan-kebaikan manusia nyan Allah takdir mandum. Nyan renungan-renungan nyan beudeuh, sehingga taturi siapa itu Allah. Baru tareumpok Allah Maha Penyayang. Lé nyan peue nyang teujadi mandum lam keukuasaan Allah. Hal-hal nyang besar mandum ata neugrak lé Allah. Ha, betapa maha kuasanya Allah, deuh keukuasaan Allah. Nyan meunyoe teuingat teutan pajan deuh ata nyan. Ha. Zikir nyang ubé buet deungon hati. Lidah nyan keutimbang hana, jeuet gét sinan sipala, teutapi nyang ubé buet nyang paleng inti zikir deungon até. Ha, nyang paleng apabila lidah nyoe mengikuti hati, nyan ka leubeh sempurna. Ha. Nyang penting até ingat keu Allah. Jeuet. Zikir cit. Ha. Beudeuh Allah mandum kan? Zikir. Pokok jih meunyoe ureuëng ka makrifah, peue nyang deuh geukalon teuingat keu Allah mandum. Ha. Wa firaghul qalbi syartun fi kulli wahidin minhuma. Dan kosong hati itu syarat pada tiap satu daripada keduanya. Untuk mendapat jinak hati dengan Allah yang menghasilkan cinta kepada Allah, yaitu dengan kekal zikir, juga untuk menghasilkan makrifah kepada Allah, beudawam seumike, beukekal berpikir, renungan, nyan mandum-mandum butuh kosong hati. Até nyoe bék le that meurawe, hati harus kosong. Wala firagha ma'al mukhalatah, hati ndak pernah kosong kalau dalam keramaian. Meunyoe tanyoe mantong berhubungan, berinteraksi ngon manusia, sulit hati nyoe kosong. Hana tatanyong ijak peugah. Hana talakée pasoe ijak pasoe lah teuh. Ha. Hana tajak bak jih ijak bak geutanyoe. Pokok jih dudoe rangoe teuteubé-teubé. Teungoh-teungoh jak pugoe jak peugah. Ha. Jadi até hana kosong. Boh pajan ingat keu maté? Pajan taingat keu Allah, keu akhirat? Nyoe gohlom habéh taingat ka itamah laén. Isambong-sambong aju-aju. Ipiôh ureuëng nyoe trok ureuëng laén. Habéh ha? Hana keukosongan hati. Kiban teuma tabeuzikir keu Allah, pajan jinak keupada Allah, pajan cinta, dari phon kon aju hana modal. Ha. Meunan cit makrifah Allah, mandum-mandum butuh mulai dari kosongkan hati dulu. Kiban kosongkan, cara phon kosongkan hati, ha, putôh interaksi, putôh hubungan lé ngon manusia lé. Ha. Nyan tanyoe alat hubungan ngon manusia jarak jauh pih jeuet. Ka ya? Teungoh teungeut pih jeuet. Hai nyoe teungoh teungeut. Chat, SMS, tadi jagai baca. Ya kan? Ha, meunyoe jameun, ha, kon meunan. Maka brat lom tantangan tanyoe uroe nyoe. Ha, habéh-habéh. Ha, teungoh baca nyan, meunyoe jeuh takalon, hum-hum, apui dah. Alah, jeuh takalon. Rupa jih apui. Ngon mata até takalon. Ngon mata ulèe han deuh, ha. Bui, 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 apui. Ya, tadi, sidang, sidang, si. Ya, kan, beri, ya. Nyang teungoh meubungong-bungong. Teuteupeu pih ka trayan sagai. Susah hana muka kan. Keujeuet Nabi ka tapeugah ju. Nabi neuhindari ata. Phon Nabi si ilèe phon untuk jeuet keu nabian, menyendiri u guha idéh keudroe. Jadi, ata hal-hal yang besar nyoe terhalang dengan pergaulan ngon manusia. Bahaya. Ya, ban. Nyan salah satu faedah tanyoe menjauh dari manusia. Ha. Cuma untuk geutanyoe, tanyoe nyoe hana mungkin menjauh total fisik-fisik, tapi menjauh, ha, paling tapiléh ngon seleksi. Ngon nyang teuteuntu mantong. Bèk sembarangan. Meuhan duek keudroe rumoh, kunci pintoe duek keudroe rumoh. Ngon Allah beutôi. Hai inoe tayok peuglah masalah bak jih, tamita solusi bak jih. Até taneuk peugah bak jih, jih peugah bak geutanyoe. Kai peugah masalah jih bak geutanyoe. Tanyoe dak deuh bantu rot bak jih, ka jih bantu tanyoe. Jangan kai neuk peuglah geutanyoe masalah droe mantong hai peuglah. Peue jak peuglah dak geutanyoe? Nyo kan? Hai mandum meunan. Nyan bèk tapike nyan dak jak bak ureueng jih mangat gak bantu tanyoe. Ikat nyan pih na masalah droe hana soe bantu. Tapi nyang bantu mandum geudeh ju bak Allah. Allah punya cara sendiri neupeuglah. Nyang peuglah beu buet that di Allah. Tanyoe ngon iman tateupeue mandum dari ha, kenapa ndak bersama Allah langsung? Dudoe baru neugrak asbab manusia. Tanyoe tuwoe teuh. Tuwoe teuh keudeh. Sabai meunyoe ka keudeh nyan Allah na cara. Ha. Poh kah? Takheun bak uteuk. Al-faedah yang kedua. Faedah yang kedua, tanyoe menjauh ngon manusia. At-takhallus bil uzlah anil ma'asi allati yata'arradul insan laha ghaliban bil mukhalatah. Yang kedua, melepaskan diri, terlepas dengan uzlah daripada maksiat allati yang dilakukan oleh manusia baginya maksiat pada kebiasaan dengan sebab mukhalatah, bergabung. Wa yaslamu minha fil khulwah, dan selamat daripadanya di dalam kesunyian. Bunoe deungon uzlah bisa taisi kebaikan-kebaikan, sehingga taisi hati dengan ilmu dan hikmah, dengan cinta, taisi cinta hati kepada Allah dengan uzlah. Kemudian yang kedua, terhindari dari kotoran mukhalatah. Ha, dari kotoran di saat geutanyoe berhubungan dengan manusia, hinan le that dosa-dosa yang terjadi karena berhubungan di saat bergabung dengan manusia. Yang selamat dari dosa nyan apabila tanyoe menyendiri. Teuh dosa yang umum terjadi karena berinteraksi tanyoe ngon manusia. Wahia arbaatun, dia empat dosa. Nyan nyang paling umum terjadi. Ci neukalon nyoe. Ci neupareksa siat, peue nyoe peue kon. Nyoe kon peugah kon laju. Pertama, ghibah, mupat. Ya. Asai ka meusapat, si ka mupat. Asai si ka peugah haba, peugah jeuet barangkapeue judul, si ka na ata nyan bacut. Malah si le ata nyan. Nyang peunteng beuôk sagai, nyang laén ata nyan mandum-mandum. Kiban hai si jih, si jih meunoe, nyang meusaboh laju. Nyang kuboh-kuboh babah laju mangat that, lagèe ureueng pajoh lincah na. Ha. Nyan pertama, nyang keudua namimah, mè-mè haba, haba nyoe peutrok keudeh, haba jih peutrok keudeh. Yang merusak suasana. Suasana pikiran merusak gara-gara peutrok haba, suasana rumoh tangga merusak gara-gara peutrok haba, suasana hubungan syedara rusak. Tok gara-gara beurita nyoe, info nyoe, info jih. Ha. Namimah, waria, nyang keulhèe ria. Teuh-teuh ibadat ria. Teungoh ibadat trok manusia, ka teuingat ka ria, teuh trok ureueng ka roh tapeugah, ka? Tapeuleumah-peuleumah bak manusia. Timoh keinginan untuk beudeuh tampil baik bak manusia. Ka timoh rhot teujebak keu ria. Nyan nyang keulhèe. Nyang keupeuet, sukut anil amri bil ma'ruf wan nahi anil mungkar. Nyang keulhèe tanyoe han sanggob meulakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Di saat talakukan, takalon dosa, harôh tatham. Hana tatham. Óh lheueh nyan hana tajak ureueng bak, ha, apalagi keubaikan nyang wajéb. Ha, taeu nyang ureueng jahé hana geujak beuet, harôh hana tapakat. Padahai nyang jahé geuh, gohlom glah, dosa teuh cit, tateupeue. Ha, kon masalah jak, pakat na. Nyang dosa hana pakat. Nyang ka lheueh pakat hana geujak, hana geujak, tai singoh pakat lom. Itanyoe bèk meudosa tabiarkan keujahilan. Nyang keudua, na pahala bak tajak. Masalah peubuet kon urosan geuta, urosan nyoe. Meuseu hana lam kawan ramé teuh hana dosa teuh. Hana tateupeue tanyoe keumungkaran nyan. Watèe ka berhadapan, na keuwajiban. Nyoe nyang sulit. Dosa gob peubuet geutanyoe, apabila geutanyoe na takalon, na tanyan tateupeue. Nyan resiko. Karena di saat mukhalatah, wajéb tanyoe lakukan amar ma'ruf nahi, meunyoe ék talakukan amar ma'ruf nahi mungkar berpahala, hana talakukan berdosa. Nyan kan gara-gara bergabung ka jeuet bèk tateupeue tanyoe. Na keumungkaran nyan bèk tateupeue, bèk sampai meudosa teuh. Ha. Nyan ban. Nyan peuet boh nyan. Nyan nyang kapeuet lé. Wa musarakatut tab'i minal akhlaqir radi'ah, dan mencuri tabiat daripada akhlak yang buruk. Óh lheueh nyan tanyoe brok akai karena berada dalam lingkungan manusia nyang hana gèt. Nyan bék tapike tareuncana hana geuakai teuh. Pak udeb sagai. Nyoe udeb lam lingkungan nyang hana gét, maka hana gét. Udeb lam lingkungan nyang hana gét akhlak, maka tanyoe brok akhlak. Berhubungan dengan manusia nyang hana gét akhlak, maka brok akhlak. Maka takalon di sidroe ureuëng, nyan peue gét jih peue hana gét, taeu ngon soe meungon. Meunyoe imeungon ngon ureuëng brok, nyan saban akai dua ai. Walaupun hana saban mandum, na nyang saban. Ya, teutap peuriksa na nyang saban. Pasti lagée nyan. Nyan taeu pakai meugitu teungku tijik dua ai, hôi ijak dua ai, pai keudeh. Asai dua ai meuri teupleuh keudeh. Nyoe rot lé saban, nyan tapeuriksa. Na sesuatu nyang sama samboh lumbôi dua ai. Ha, meuhai ité, meuhai ikak, meuhai lôk sambong. Nyan cit peuriksa, tapi bék na peuriksa-peuriksa meunan keudeh. Sama siji meunyoe tapeuriksa. Dah? Ha, ya horot dua, ya time tinggu-tinggu tiji dua. Ya, sai dua si kapai. Ha, nyan na akai nyang saboh lumbôi dua. Oh, pokok jih saléng jaga nyoe, saléng jaga jih. Hai nyoe geujaga peurasaan, watée hawa ureuëng jih meupat geusambot lé ureuëng nyoe geujaga peurasaan, kan? Ha. Ha, watée pakat keu gob, geudukung gobnyan han geutham, saléng menjaga, keu benda meunan. Kan macam saléng, sabab watée keu saléng menjaga peurasaan, keu ka gét aju. Ha, na nyang gét, na nyang hana gét. Pokok jih, ci keu peuriksa. Ha, pasti dah. Jadi, musyarakatit tab'i min akhlaqir radi'ah. Mencuri tabiat daripada akhlak-akhlak yang, karena tabiat nyang ceumeucue. Akai ngon tiek keu geutanyoe hana tasaja. Lagée meunular ngon keunong virus. Lagée leubeh virus corona hana tathée pajai ék juga. Oh, ureuëng batuk na tathée? Meunan lah akai. Ya, ék akai ngon teuh hana tathée, tengok ka saban dongeng ngon teuh. Ha. Hai nyoe keuh karena meunyoe akai brok, akai gét ék cit treb jih. Ék cit. Tapi treb bacut karena han suai selera. Meunyoe akai brok jih mangat. Arti jih meuseu na sidroe ureuëng gét, sidroe ureuëng brok. Nyan bangai ék brok bak ureuëng gét daripada ék gét bak ureuëng brok. Ha. Hai cit meunan jih. Wal a'malul khabitha allati yujibhal harsu 'alad dunya. Dan daripada a'malil khabithah, amal-amal yang buruk, allati, yang ipeuwajib akannya oleh loba di ateueh dunia, yang membuat tanyoe loba daripada dunia karena bergabung ngon manusia. Ha, karena bergabung ka takalon, takalon rumoh jih, takalon bajée jih, takalon teumpat ék jih, nyang ka hawa tanyoe. Ka teuingat, boh inoe boh pané hawa that-that hana tateupeue. Nyan gara-gara bergabung keu le peue tateupeue. Watée le peue tateupeue, le peue tagalak. Dudoe, ngon keu nyan lam ulée teuh. Hari-hari atra nyan lam meusambong-sambong, meusambong-sambong, meusambong-sambong. Man peugah pakai ibadat, hai ibadat pih beuna, nyoe pih beuna. Tapi nyang ubé buet, nyang buet ka. Lam ulée jih sabe-sabe. Nah. Jadi, nyan loba di ateueh dunia. Tanyoe hana pernah galak ateueh sesuatu nyang hantom pernah tateupeue. Na hawa that-that hana tateupeue. Man meunyoe taudeb sidroe hana takalon sapeue, sapeue tahawa teuh. Nyo kan? Man peue-peue takalon keu ka hawa. Ha. Hai cit kalon, ilôn lôn kalon neuk mi deh lôn jak u Phameue kan. Ha, lôn jak keudeh u Phameue. Leupah mangat taudeb inoe aneuk miet hana jiteupeue sapeue pih hana. Nyan bék ilée ruti biasa. Bék ilée KFC meuruti tajiteupeue jih. Jadi tanyoe keu KFC itu'oh keudeh kheun, manyak ka itu'oh kheun. Ya kan? Mah hanjra yah. Ka jeuet yah nyang na péng, yah nyang na péng. Ya kan? Nyoe geubloe breueh lhée boh sak. Breueh nyan sigoe pajoh. Meuhan mubrôh ulée geuh. Ya kan? Ha. Jadi nyang keu lagée nyan. Meunyoe hideh, hideh Phameue, pai kalon sapeue jih. Mainan moto peuleupeuet meuria, péh-péh jok keudroe. Kadang tukok ui bahu. Jadi ka tukok ui bahu, ka jeuet keu beudak, dah payah péng. Na pernah iklik jih hana mainan nyoe mainan jih, hana pernah menderita. Iklik ka hana KFC, hana pernah menderita jih ngon KFC, hana pernah menderita jih ngon Kentucky, hana pernah menderita jih ngon moto remote, karena hana iteupeue. Bahagia jih. Ya. Buah-buahan, tarék yub bak nyan, nyan na keunong ék kaméng sampoe peucok. Buah. Beli buah. Hei, barat geude, sa sakét ulée tu. Nyoe lam kidée tinggai tu. Kan neupui teupeu. Ha, lé nyan nyang susah keu bak tamita. Memang péng hana yum. Tamita sagai hék. Pada tabang lé dong jawab. Cit keu mita. Ha, hana yum sagai péng. Meusti gata tamong kidée abéh ubena. Yum nyoe hana mita peue. Teuta peugah kueh ya, cikok keuieng-keuieng tu. Di bak tamita, leudoh meurumpok lambat, tiga tamong ka abéh. Mangat ubé boh lupieng, sakét ubé peudeh trieng. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab, ila majal ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فاردد إلينا عند احتياجنا إليه ولا تنسنا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب العلم وزين لنا بالأخلاق الحسنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا وخليفة في أولادنا وخليفة في أموالنا، واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك أن تنور قلوبنا بنور العلم والفهم، وأن تنور قلوبنا بنور معرفتك، وأن تشرح صدورنا وتيسر أمورنا، وأن تقضي حوائجنا، وأن تعافينا من جميع الأهوال والآفات، وأن تلطف بنا بقضائك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج، وإليك المشتكى، وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dipancarkan langsung dari lantai 2 Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Inilah Yadara FM 92,8, Radio Syiar dan Informasi. Ya, baik, syukran kasiran Anda masih tetap setia bersama kami di frekuensi 92,8 Radio Syiar dan Informasi. Baik, saudaraku, di studio telah menunjukkan jam 15 lewat 56 menit Waktu Indonesia Barat. Masih bersama saya Mulyadi di kesempatan hari ini. Saudaraku, baru saja kita mengikuti pengajian secara langsung live ya di Komplek Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb, yaitu pengajian rutin mingguan. Pengajian tersebut diisi oleh Yang Mulia Guru kita Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Tunku Haji Abdul Wahab atau yang sering disapa dengan Tusop Jeunieb. Baik, saudaraku, mungkin bagi sahabat Yadara yang ingin mengikuti kelanjutannya bisa diikuti pekan depan di setiap hari Minggu ba'da zuhur. Baik, saudaraku, untuk saat ini kami temani Anda dengan beberapa senandung yang telah kami persiapkan di studio. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.